Hhayi, yabona manje sekuyafiwa-ke manje, 150 bars ki-hip hop dog, asiye, let's not waste any time. Shunwenkawu ayawuthi sizwe stallion sekonakele singenile amanzi endlini mfowamkhulu into ezakwenziwa sebebhedile fuseka kabe ufuseka-ke manje angeke sisabuyele emuva akhale. Thatha uBig Zulu hip hop. Yey! Ke konakele. Ayi, intabination manje ngeke ngibingelele senzo ngithola ngaphakathi nginqa indoda ingalindele ibhekane nenkabi ngeke iphume ingalimele yithi izosave hip hop isave njani nayo ifele inkabi ngaphakathi ayibingelela. Uzosave njani hip hop noma ifele? Aqoqotha umfana uyodlala nowabo nayo ifele inkabi ngaphakathi ayibingelela isaqoqotha umfana uyodlala nowabo ushunwe enkaba usatotoza ngikhula insizwa boshiwe kuleli zinja sakhonkothi nina nijwayele ipiyano la ku-hip hop asigokoti wozenkaba ufuna ibhifi yofika. Hhayi, asikokoti la. Gidli phakathi. Hey, Big Zulu. Kokoti nina nijwayele ipiyano la ku-hip hop asigokoti wozenkaba ufuna ibhifi yofika itafula lidekiwe uhlale wazi ma ingakuhluli yophuma ingozi sikuqemile uthi sibonela kuwo uphethe igame usudakile family tree sihlahla sensangu yina ngathi usubhemile. Nakya. Nakya. Our first victim, Bo Fats Casper. Athini? Isihlahla sensangu family tree. Sezishile. Uphethe igame usudakile family tree sihlahla sensangu yina ngathi usubhemile. Okay, angiqale ngawe ngoba ngathi usuyaspida usesemncane Mufasa kima uhlukile noSimba akhale. Ah, whoever knows Casper, uMufasa, that reference kaSimba, I know. Ngoba ngathi usuyaspida usesemncane Mufasa kima uhlukile noSimba akhale emakhala la kimi akekho zokuthinta kule industry sengifamous nguNkulunkulu niyangidumisa uxolo mano baba ngisoze ngathuka ifamily kuleli hlathi nguthazane ngisadlala namabhubesi ngiqinisa abafana sebenomqondo amathekeni amalosikhathi skinny jean komrapper sekunokuvela ipheni I'm Zulu man. No, mara yazi guys, ne uBig Zulu, yeah, no, bekabaphaphela kahle kahle. Uqondisa igwegwe. Hayi. Nomqondo amathekeni amalosikhathi skinny jean komrapper sekunokuvela ipheni I'm Zulu man with the power ngisakhuluma ngoNasty C iflock imithotha lo mrapper kukhuphuka iBP akekho ngangithi. Hawu, nowangakini bafo. Nowangakini iyalithola. Honesty, you were up next. NgoNasty C iflock imithotha lo mrapper kukhuphuka iBP akekho ngangithinta ngangitsheli ngostoki T iMercedes isentanyeni kodwa amagaraja MT hip hop iphethe. I know. Oh, shit. Yo, yabona that MT line. Oh, that was disrespectful. Hayi, MT bekakujwayele. Tsheli ngostoki T iMercedes isentanyeni kodwa amagaraja MT hip hop iphethwe inkabi somatekisi ithini clock ngijutwa iFacebook no-tweet bathi ngidumile ko-TikTok ngikhuluma kakhulu ngathi nokugqoka ikin top ukhona obhadalela ukushawa nikhala kamnandi njengo-slick top ubani ustoki. If you don't know Slick Talk, hayi cha, khala kamnandi. That guy makacala ebeka-ras. But I used to love him, love his content. It's killing it now. Shit. Nokugqoka ikin top ukhona obhadalela ukushawa nikhala kamnandi njengo-slick top ubani ustoki T uye wenzansi avuka seza umkhonto kimi usesandleni isidudla ngishiya siphethe inxeba ngidla amabhasi. There was no filter, ne? There was no filter, like at all, bro. Savuka seza umkhonto kimi usesandleni isidudla ngishiya siphethe inxeba ngidla amabhasi ungidlela umondi ngigula ubinginonela isidudla sinokufana nebhola wouldn't mind ukukukhahlela. No. Ah. Hayi guys, no, Khuzani Big Zulu guys. Yo. Ah, Khuzeni, Khuzeni. Nhlanhla vuka seza umkhonto kimi usesandleni, isidudla ngishiya siphethe inxeba, ngidla amabhasi ungidlela umona, ingulube inginonela, isidudla sinokufana nebhola, wouldn't mind ukukukhahlela, kunzima ukufica inkaba fana sekuyakhuphukela, sikhipha amahithi everyday anofika sonicobelele, mayizizwa ama-comment angabe nje niyaconcentrate ngoba igame ibuzwa kimi ngathi hip hop ngiyicommentator, nithi uzulu akasarephi ye kanti nikhuluma amanga, ngaqala ukurepha nibancane nanisathi inyama inami indlala iba Yazi amaZulu guys. Sacala ukuhlupha inyama inama. Kanti senze rentseng he, rentseng. Angulaka kanti ulaka libanga indlazi nemali eningi, siye Dubai 3.7 ukubona intaba, khuluma lezi ndaba ngoba kekhe. Konje nontaba waseDubai wayithola na shot yakhe. And this guy was ruthless. Nemali eningi, siye Dubai 3.7 ukubona intaba, khuluma lezi. Oh shit, konje wathole 3.7. Oh shit. Ulaka libanga indlazi nemali eningi, siye Dubai 3.7 ukubona intaba, khuluma lezi ndaba ngoba kekhe ngumsabaya, ngibuza ukhona ogolozayo noma nje wongigolombayo, ngeke nibhekane nami nonke nzingane ekhasayo, bathi nifly ngibona impiko ngathi nibaningi eniphaphayo, phendula irap irank ukhona ofuna ukuthini, qasha uCasper noQuest ntambama ngifuna i-checking usomateke sone. Wait, but there's I don't know. Okay, so phambili. Angikhumbuli igama laka AKA lithi. Ay, angisakhumbuli. Sis. Ukhona ofuna ukuthini, qasha uCasper noQuest ntambama ngifuna i-checking usomateke sonemali, vele nginemali eningi, I'm ambitious and hungry, ngilamba ngidla ama-artist, yanzima le ndaba. Where is Ambitious, guys? Is he still producing quality artist? Hey, what happened? Well, yeah, but that line, yeah, no. Nemali eningi, I'm ambitious and hungry, ngilamba ngidla ama-artist, yanzima le ndaba, inkabi ibulala amajaha, akekho ngangithinta, ngeke umthinta umuntu umsapha, wakhala umadala wathi la kushuna kudlalwa, ulambile ufuna ibhifu enkaba sinayo idili endlala, ushunwe enkaba uncengi, nginiqonda ngqo anginincengi, mani ngazwanga ukuthi ngithina nosondela nje anginihlebi, Louis Stoneman alingixeke indaba yosikhristu, angingeni 100K i-performance ingangitsheni ngo-25K, what will die when. Yo, kusho ukuthi wena bowumusha at that time, bro, 25K. Ah, why singatholanga ama-replies like, I mean, come on, 25K wathula nje, bathisa. Losikhristu angingeni 100K i-performance ingangitsheni ngo-25K, what will die when you say so, you will die when I say so, kufa kwakho kuyatrenda ngathi icala lakasenzo, RIP. Oh man. Oh man, Senzo, oh man. Rest in peace, bro. Yeah. Die when I say so, kufa kwakho kuyatrenda ngathi icala lakasenzo, RIP King Pro Ricky Rick Makhado, angidlali when it's cash time, ngakubheka uthola i-KO, mina nginkala. Sorry. Was never expecting that one. Nakathi ushunwe nkabi nqaka. KO. Trenda ngathi icala lakasenzo, RIP King Pro Ricky Rick Makhado, angidlali when it's cash time, ngakubheka uthola i-KO, mina nginkalakathi ushunwe nkabi nqakanqaka, basukela ingadlangadla isikhondlakhondla inyakanyaka, wena KO uyiqhalaqhala, ngakucela ifeat wangishayashaya, agcina uthatha ingane zesikole wawudume ngekharakhara wena. I know. No. You know, guys, ne? Give Big Zulu his flowers. Give Big Zulu his flowers, dog. Did you hear that line? Ay, cha. Ay, cha. Nqakanqaka basukela ingadlangadla isikhondlakhondla inyakanyaka, wena KO uyiqhalaqhala, ngakucela ifeat wangishayashaya, agcina uthatha ingane zesikole wawudume ngekharakhara wena, stoki lana sikhe overseas nalesilungu sakhe singapheli, ungasidalela isiphithiphithi omunye. Wait, uStocky T bayamphinda futhi. It's three times manje ngiliza igama lakaStocky T. Hayi, kusho ukuthi bekangamfihli. Lana sikhe overseas nalesilungu sakhe singapheli, ungasidalela isiphithiphithi. Omunye ngamcela ifeature, wathi ngiyabanda, ngidikindiki, bheka manje ubanda mpo, wagcina ihit ngetsikitsiki bafana. That cat. Hayi hayi, but yo. Nah, Big Zulu was ruthless. Gcina hit ngetsikitsiki. Ngiyabanda, ngidikindiki, bheka manje ubanda mpo, wagcina ihit ngetsikitsiki bafana. Ngigcwele uphapho ozongiphendula, ngiphonsa impama, ningangitsheni ngesiphukuphuku not anginaso isikhathi sohlanya, akaphilile loyo. Whether you are a rapper or not, you are getting it. Because ngiyakhumbula uNota athi Big Zulu urekhodela e-record studio yabo labo kuyi konje yini lento yabo. That's why yathola this. Uyarapha rap. Hey, Phendula, ngiphonsa impama, ningangitsheni ngesiphukuphuku not anginaso isikhathi sohlanya, akaphilile loyo ekhanda, ngasukela inkosi yohlanga, ufuna ibhifu kunika inkomo engakadliwa, ngathe yentombi yomhlaba. Manje ngisese underground, inkabi sakhothwa amadlozi, khuzomrepha amagoldika, ngisengabagubhela umgodi aka. Ah, gold diggers nani futhi list khona. Kabi sakhothwa amadlozi, khuzomrepha amagoldika, ngisengabagubhela umgodi aka no KO, ngagcina nithi nirani ijozi, ngigijima ngoba siniboni kwaphela i-Comrade Marathon, hip hop iku He's got the cleverest bars, man. Uh-uh. Hayi, ngiyamyeka. Sathi hey in hayi no. Uthi ukufa mangisekhona ikuzi, ngigijima ngoba siniboni kwaphela i-Comrade Marathon, hip hop ikuthi ukufa mangisekhona, ikuthi ukuphupha mrepha, ngibadlalisa phansi sweet dream, bakuthi ukufuka ngi-underground, ukuthi ukubuya iflow imanzi, bakuthi ukufutha ngivala ngamabhazi, ngeke kuluthwa niyena uzuma, sengiqedile nge-old school. Hayi cha. Cedile nge-old school. See? Imanzi, bakuthi ukufutha ngivala ngamabhazi, ngeke kuluthwa niyena uzuma, sengiqedile nge-old school, manje ngingena ku-new school. Wena uvalelani manje, sitsheliwe? Ngoba sina. Hayi, nawe Stallion uyahlupha man, hayi. But at least at that time, 3 years ago, 25K, I think it was new school that time. Correct me if I'm wrong. Don't forget to like and share, guys. I'm gonna be doing ingoma njengoba silandelana ngolayini. Just comment, share, like. Don't forget to subscribe. It's for free, guys. Ke mahala ha. See you on another video.